Kekepuaa, a staple in Samoa's everyday diets. Before, $1.50. Now, $2. So today, we're gonna head out with eyes on the street to see why they've risen it. And more, we'll see the kawarka ko kekepuaa. Yo le na male fiona. Di malu sengero ba poing nga kekepuaa. Ngol wakala. That's my fault. Mafuanga nga wag makasi fuanga. Lesen ne eri la lo ko fa yo man mo ka bo me. Al melo e se si foi si kai di makala. Awa mere iwa payol pailo nga orkes. Ala maka la ko de moa. Pale se meu ko ngo fiere ola ngi. Ya eu foi mele mate fatino ina mo o sosi o le meio. Se chili feu. Ya ne mo me ya le fainga. Pa Maria inga le loko e nga kala ko sa miel kekepuaa. Ya aku fa kasira la mo am fra maka ya o ba ko male ka lo la si e dole. Ya le ke ka ngai mai fa nga tissue, fa nga paper, fa nga foil. So all those expenses it add up umaile se mako margin e maua. So le ma se mako nga faila le mako kama analysis mako bolo faile mako presentation o ile pull el market ya la wa malama ilo e valid le mako points. So before CE so we were operating at a loss. So kemilange le wa CE ngele lo kala o le wa ka fe lolo, but it's still not enough. But we are also taking into account le fact o lai foi afia ka ko ile kawo se fuanga gaming e Ele nga versi ke le size. La nga si ke versi ke ka complain ba mai la for para makai le ki kirmo Aspire radio on the feet. Yeah. Fuang kala ni mai ka nga kala ni ma per fua. Ai wa kala un ka. Ya anga be ko si la kikilungo. Ya mo singa polo fikia wa mako ya le fai le engala iki. But there you have it, Samoa. The rumors are true. Kekepuaa is now $2. But yo, you've heard it from our people. $2 is because of the rise in living. It is more expensive nowadays, so our kekepuaa is just 50 cents more than it usually is. But that is your eyes on the street for this week. Love, like, and subscribe. Yoza!